Banndiraaɓe Fulɓe, jam ñalle mon, nokku fuu ɗo mbaawɗon jooɗaade e nder oɗo aduna. Min calminii on, min njettii on, miɗen mbiya on bisimilla mon ɗo ɗo radio Gintan ɗo. Ñalawma hannde o, ngannde tan ɗo ɗo Bamako ɗo. Oɗon nganndi hannde, awa banngal daabaaji to, daabaaji tiiɗi nder Bamako. Awa kadi hay tew kadi hoore mum kadi tiiɗi. Wano nokkuuji keewɗi nder Bamako ɗo, kilo gooto ko 700. Wano nokkuuji goɗɗi kadi ko 650. Awa kadi wano nokkuuji goɗɗi kadi kilo tew ko 600. Ɗum ɗon noon meeɗaani wonde nder Bamako ɗo. Awa kono noon, tiiɗalla ka no wayi fof, gouvernement ummaniima ɗum, laamu ngu ummaniima ɗum, ɓe kolli tan wiide yo ɓe mbaɗ haaldigal hakkunde maɓɓe e buuseeɓe ɓe, waasa tew en heɓa no weeɓiri ɗo ɗo Bamako ɗo, sabu hannde heɓde tew ɗo ɗo Bamako ɗo ko huunde sattunde sanne. Awa kadi hay so aɗa yiɗi, tawata ene tiiɗa, a waawaa soodde. Awa sakate kadi, awa eɗen mbaawi wiide hono yimɓe ɓe ngalaa, awa moyen sanne sanne, wiide kala ene cooda hay so ko kilo tew. Kilo tew, so wiyaama kilo tew gooto, 700 ma walla 600, ɗum ɗon ko huunde haamniinde de. Huunde haamniinde sanne sanne ne kay. Sabu tew meeɗaani abada yottaade awa ɗo yotti hikka ɗo, kilo gooto 700, kilo gooto 600, 600 e ko fawi. Ɗum ɗo kam ko huunde tiiɗnde, awa tiiɗi sanne sanne haa ɗon tan waawi haaɗde. Nguure ene tiiɗi, tew kadi ɓeydiima tiiɗde, awa kadi haa jooni kadi ko yimɓe ɓe fof mbatti dogande liɗɗi ene cooda, ene mbaɗa e maafe mumen, hay liɗɗi ɗi kadi ɓeydiima tiiɗde. Nden noon, gouvernement noon ummiima. Anndi kaa ɗo tiiɗalla kadi ene woodi e nder leydi ndi, kaa ɗo tiiɗalla kadi ene woodi haa teeŋti kadi e Bamako, kaa ɗo tiiɗalla kadi ene ɗo ɗo Bamako ɗo. Awa ni woni ɓe noddi buuseeɓe ɓe fof, kañum kadi e mawɓe buuseeɓe ɓe fof, ɓe mbii ngare mbaɗen haaldigal, kaaldigal ngal waasa enen ƴiima hono no awa tew o no neworto. Nden noon ɓe noddi awa hono mawɓe maɓɓe ɓe, awa hono syndicat buuseeɓe ɓe, ɓe noddi ɓe kaalde maɓɓe, ɓe mbii awa jooni mbaɗen feere, kaalden, kawren, nguston awa hono kaalis, hono prix tew o, sabu hannde tew ene tiiɗi haa ɗon tan waawi haaɗde. Nden noon ɓe mbaɗi balɗe keewɗe ka eɓe kaalda, ɓe mbaɗi balɗe keewɗe ka eɓe kaalda, awa haaldigal ngal ka hankadin ene wayno waɗi newaare ni. Haaldigal ngal ne wayno waɗi newaare ni. Nden noon tew, awa ɓe mbii, tew kilo, so tawii ko tew gonduɗo e ƴiye, on ɗo tew ɓe mbaɗi prix mum 460. Ɗum woni prix tew tawa ko awa tew gonduɗo e ƴiye. Awa ni woni tew kadi mo alaa ƴiye. Awa hono ko yimɓe mbiyata tew mo alaa ƴiye, bamana ko mbi ɗum soko bu. Awa oɗon tew mo alaa ƴiye o, on tew kilo mum ɓe mbi ko 560. 560, ɗum ko tew mo alaa ƴiye. Nden noon, ɗum ɗo woni ko gouvernement hokki. Ɗum ɗo kadi woni ko gouvernement wii. Jooni noon, gouvernement, hol batte hoɗum gouvernement waɗi ɗum ɗo? Sabu gouvernement waɗi ɗum ɗo, tiiɗalla kadi ene heewi, tiiɗalla ka kadi ari nder Bamako ɗo. Nden noon, awa kono buuseeɓe ɓe, hol batte hoɗum kadi buuseeɓe ɓe njaɓi? Buuseeɓe ɓe, ɓe njaɓi, awa ni woni kamɓe gouvernement noon ɓe mbii, jooni kamɓe ɓe ɓama hono ko wiyetee subvention. Awa hono ko wiyetee subvention, jooni minen miɗen ndoono hono tiiɗalla gonɗo e hen o. Tiiɗalla fof gonɗo e oɗo tew, minen miɗen ɓama tiiɗalla ka, awa tiiɗalla ka noon, nagge fof hirsaange, mais gouvernement ene hokka awa hono buuseeɓe ɓe 6000. Nagge hirsaange, so buuse hokkaama 6000, yo waɗ feere weemna tew o, ɗum woni subvention mo gouvernement jaɓi waɗde. Awa gouvernement wi kala, awa ene rondo hono caɗeele gonɗe hen ɗe. Nden ɗum ɗon ɓe njaɓi ɗum. Banngal élevage to kadi, ɓe noddi hono wuturneruuji ɗi, ɓe mbi onon wuturneruuji ɗi. Nden noon onon ne kadi geɗal mon ngal, awa mbaɗe feere, njanndi noon kadi geɗal mon ngal, sabu wuturneruuji ɗi ko waajibi noon, wuturneer kay, awa kamɓe ndaarata tew, kamɓe ƴiimosta oɗo tew ne moƴƴi, so tawi oɗo tew kadi aldaa e ñaw, ɗum ko wuturneruuji ɗum, ɗum won golle wuturneruuji ɗi. Kamɓe wuturneruuji ɗi, awa kamɓe ne kadi ɓe haaldigal waɗi hakkunde maɓɓe gouvernement, awa wuturneruuji kamɓe ɓe njaɓi, ɓe mbi awa minen ne kadi, awa ko buuseeɓe kokkatno amen ko, minen ne kadi min cammini ɗum, awa ko buuseeɓe kokkatno kam, minen ne kadi min njaɓi ɗum, awa ni woni min ngitti, awa hono ko min keɓatno e buuseeɓe ɓe. Ɗum woni awa yaafa. Nde woni, awa kadi kamɓe buuseeɓe ɓe, eɓe kaali heɓde 7000, nagge fof hirsaange. Parce que ɓe mbi, awa 35 000 francs par carcasse, nagge fof hirsaange, awa ni woni, awa hono kirsuɗo o, on ene haani hokkeede, awa 7000, awa ni woni waasa en tew o ene weeɓa. Nden, sa hirsi nagge woote, kokkeɗa 7000, sa hirsi kolce ɗiɗi, kokkeɗa 14000. En tout cas, nagge fof kay, ko 7000 buuse o hokkete, waasa tew o ene weeɓa. Sabu, so ɓe mbaɗi noon, awa ni woni kilo tew tiiɗoyan haa ɓennita, awa ɗum ɗon ne adda caɗeele mawɗe, awa ni woni kamɓe buuseeɓe ɓe njaɓi ɗum. Ɓe njaɓi ɗum, ɓe kaaldi, ɓe kawri hakkunde maɓɓe gouvernement, ɓe njaɓi ɗum. Sabu so gouvernement hokka ɓe 7000, awa kamɓe ɓe tellina, ɓe jippina prix o. Prix o noon jippima. Jippima noon sabu ɓe mbii ko 460. Onon rewɓe yahooɓe jeere, onon kadi awa joom hôtelaaji, awa onon kadi awa joom restaurantji, awa onon kadi ñaamooɓe nder hôtelaaji, awa onon kadi soodooɓe tew onon awa galleeji mumen, nganndee awa altine garoowo ɗo o, ene hawra 12 lewru tuubakooɓe, hono lewru mo wiyeteendu mois de juillet, awa nganndee tan tew awa wonti awa 460, hono prix mo gouvernement hokki o. Ɗum ko tew gonduɗo e ƴiye. Tew mo aldaa e ƴiye, oɗon tew woni awa 560, ɗum woni tew mo alaa ƴiye. Ɗum kam so on njaha jeere, so on coodoyi tan, mbaɗe noon. Kono noon, oɗon nganndi yimɓe heewɓe heen de, awa banndiiji keewɗi ne heen, ɓe kokke 7000 ɗe, ɓe lutti kadi ɓe calo tellinde. Awa, nganndee de, gouvernement haali de, neɗɗo fuu mo tellinaani, so a wiyaama teɓ e nder heen, awa, a jukkete de. So a jukkaama ene boni de, sabu gouvernement itti 7000 hokku ma. A nanii de, aan o lutta kadi ngujjaaki hono clientŋaaji ɓe nganndaa ɓe, awa ɗum ɗon adda caɗeele sanne de. Awa onon clientŋaaji, nokku fuu ɗo mbaawɗon wonde, nokku fuu ɗo mbaawɗon yahde, nganndee tan nder Bamako ɗo. Min mbii nder Bamako ɗo, kilo wonti 460, kaalee nokku fuu ɗo mbaawɗon yahde. Kaalnee banndiraaɓe mon, noddee banndiraaɓe mon e téléphoneŋaaji, kaalnee ɓe ñande altine nde fuɗɗotoo. Wonaa janngo fuɗɗotoo, wonaa aset janngo, wonaa dimanche, mais fuɗɗotoo ko ñande altine, ene hawra 12 lewru tuubakooɓe, nde wonde fuɗɗotoo, 12 lewru tuubakooɓe hono hitaande 2021, nde wonde fuɗɗotoo. Ñande altine, so njehii jeere tan, nganndee tan tew wonti 460 kilo, awa banngal kaalis men CFA. Awa kadi ɗum ko tew gonduɗo e ƴiye. Tew mo alaa ƴiye, oɗon tew wonti 560. Awa nganndee tan ɗum woni tew mo alaa ƴiye. Ɗum woni sogobu o. Nden kaalnon banndiraaɓe mon, mbaɗon information, kaalee ko onon ko mon kaalata, mbaɗee large information, waasa yimɓe fanen keɓa ɗum ɗon, sabu boucher fuu ne hokke 7000, so a hirsi nagge, laamu ngu ne hokku ma 7000, waasa aɗa tellina, waasa prix o ne tello, sabu ɓe kolli, kamɓe boucher ɓe, ɓe kolli, ɓe mbii hannde hannde, tew ene tiiɗi, hannde hannde, wonaa tew o tan tiiɗi, ko daabaaji ɗi woni ko tiiɗi heɓeede. Sabu kamɓe ɓe njaha ɓe ngaddoya daabaaji nokkuuji tiiɗɗi. Awa bo hoko waɗi ɗum? Sabu région de Mopti o, région de Gao, région de Tombouctou, région de Ménaka, région de Gourma, ɗum ɗo fof, awa kadi daabaaji ene ngummotono toon, ene ngara nder Bamako gaay, awa ɗum ɗo fof waɗi caɗeele ñalawma hannde o. Hay so tawi ene ara, kono garal ngal ene tiiɗi sanne sanne, dépôtuuji ene e laawol, awa kadi problèmeŋaaji kadi ene toon, awa banndiiji kadi wuyɓe kadi ene caama e maɓɓe, ɗum ɗo fof ene noddi caɗeele. Nden woni ɗum ɗo nganndee tan, tew ka hannde hannde tiiɗi sanne sanne nder Bamako ɗo. Kono laamu ngu noon ummiima dariima, laamu ngu walli, ɓe mbaɗi subvention. Boucher fof, awa kala kirsuɗo, aɗa hokke 7000, awa ɗum woni subvention ma aan o, mbasa aɗa weemna tew. Awa nganndee tew hannde wonti 460 ɗo ɗo Bamako ɗo. Awa kadi, ɗum ko tew gonduɗo e ƴiye. Awa tew mo alaa ƴiye, oɗon wonti awa 560, ɗum ko tew mo alaa ƴiye. Banndiraaɓe fulɓe, so en ngummiima Bamako, jooni en njahan awa Léré. Oɗon nganndi Léré tawetee ko nder région de Tombouctou. Léré noon, ngannden solteeɓe men ɓe, ɓe mbaɗaama attaqué to Léré to, ñannden ɓe mbaɗaama toon attaqué hono altine ɓennuɗo ene hawra 5 juillet, awa jihadiste ɓe mbaɗi ɓe toon attaqué, awa ni ɓe mbaɗi ɓe, awa eɗen mbaawi wiide hono ko wiyetee embuscade. Ɓe mbaɗi embuscade, awa hono solteeɓe men Mali ɓe kay, yimɓe nayo mbaraama e nder heen, yimɓe nayo kadi ngaañiima. Kono noon, janngo mum noon, ɓe ngummi, ɓe ɓami avionŋaaji maɓɓe, ɓe ndewi hono, eɗen mbaawi wiide hono yimɓe men bonɓe wiyeteeɓe jihadiste en ɓe, ɓe ndewi maɓɓe, awa hankatin ɓe ɓami avion maɓɓe. Ko avionŋaaji ngol, ko avionŋaaji ɓami tigi, ɓe ndewi maɓɓe, ɓe mbombi ɓe toon haa wuli jaw, haa wuli jaw. Kamɓe kam ɓe mbari heen ko heewi kay, ko heewi maɓɓe waraama, sabu kamɓe ko ɓe ngalaa, awa ni woni ɓe ngalaa avionŋaaji. Hannde hannde Mali kay ene jogii avionŋaaji mum, awa kadi tuubakooɓe ɓe kadi ngarti, hono France, hono ko wiyetee France, opération Barkhane, France kay arti, awa ɓe ngarti, awa gartal maɓɓe noon ko wallude Mali, awa banngal eɗen mbaawi wiide hono haɓaade ɓeeɗo yimɓe bonɓe. So en ngummiima Léré kadi en njahan Ansongo. So en njottiima Ansongo, awa nganndee tan hono alkamisa ɓennuɗo o ene hawra 8 hono lewru men wiyeteendu juillet, awa car gooto hono car Telemsi, car Telemsi gooto waɗaama toon attaqué. Yimɓe bonɓe mbaɗi ɓe attaqué, awa nder commune, hono commune biyeteeɗo Watagouna. Ummaade Ansongo, ummaade Watagouna, yahde nder cercle Ansongo, awa car o ɓe mbaɗi ɗum attaqué. Nganndee noon car o, holto car o yahatnoo? Car o yahatnoo ko Niger. Kono noon, wonnoo car o omo waɗa escorté, sabu solteeɓe ene ngonnoo e nder car he, awa Awa ni yimɓe bonɓe no mbaɗi kaaro attaqué nde, ɓe ngummima tan, awa hawri noon, awa kaaro soldateeɓe ngonno heen, soldateeɓe mbanno kaaro escorté, ɓe ngari ɓe bombodiri toon, awa ɓe mbari heen, eɗen mbaawi wiide hono yimɓe bonɓe ɓe, ɓe mbari heen yimɓe bonɓe ɓe tigi. Awa ni woni kono kaaro o noon, alhamdulillahi rabbil alamina, law kaaro kay waawi yettaade Niger, tawa kadi caɗeele heɓaani. Awa kaaro, oɗon kaaro noon ko kaaro Telemsi. Telemsi noon, ngannde ɓe tinnima ɗo sanne sanne, sabu awa ɓe mbari heen, awa hono yimɓe tato, jihadiste en ɓe, hono ko wiyetee les assaillants, hono yimɓe tato bonɓe ɓe, ɓeɗon kay mbaraama heen, kono kaaro kay waawi yettaade awa Niger, tawa kadi caɗeele heɓaani hono yimɓe wonɓe nder kaar ɓe. So en ngummiima Ansongo, jooni en njahan awa Dogofiri. Ngannde tan Dogofiri awa, hono ñanden ɗo tan Dogofiri hono kaar CNF gooto ummotono, awa omo ummotono Tombouctou, awa kaaro noon waɗaama attaqué ɗo Dogofiri ɗo. Nden noon kaaro nde waɗa attaqué nde, yimɓe ɓe, ɓe njaggi kaaro, ɓe mbaɗi mo fouillé, ɓe mbaɗi fouillé kaaro pop, kaaro fuu ɓe mbaɗi fouillé. Kono noon ɓe mbaɗaani yimɓe ɓe ko bonde, sabu kamɓe ɓe mbii, kamɓe hono yimɓe bonɓe ɓe, ɓe mbii kala kamɓe alaa ko ɓe ndartata, ɓe ndartani jaggude huunde, ɓe ndartani wujjude huunde, kono ɓe ndartatnoo ko so tawii soldateeɓe ene nder kaar he. So ɓe tawii heen soldat gooto, ɓe njagga ɗum, ɓe nawa ɗum, ma walla ɓe pella joomum, awa ni woni ɓe mbara soldat o. Awa kono noon hawriino, alhamdulillahi, soldat hay gooto alaano e nder kaar he. Ele ko passager meeɓe tan ngonnoo heen, hakkunde commerçant tan, awa kañum e yahooɓe nder Bamako, awa humtooɓe haajuuji mumen kadi e nder gure keddiiɗe ɗe. Awa ko ɓeɗon tan meho ngonnoo heen, soldat hay gooto alaano heen. Awa ni woni ñande alkamisa nde, hono ñalawma hanki o, awa ɓe mbaɗi kaaro libéré, ɓe mbii awa jooni noon hanki din kaaro kay ne waawi yahde, sabu kamɓe ko soldateeɓe ɓe ndaratnoo, kono Allah waɗi noon ɓe njiyaani heen awa hono soldateeɓe ɓe. Banndiraaɓe fulɓe, so min ngummiima, so en ngummiima kadi, so en ngummiima Dogofiri, jooni en njahan Koro. So en njottiima Koro, oɗon nganndi awa e hono lewru men wiyeteendu mois de juin. Mois de juin, 11 mois de juin, awa hono hitaande 2021, awa docteur ɓe men ɗiɗo, ɓeɗon njagganooma, awa ɓeɗon njagganooma to Koro to, ɓe njaggaa, ɓe majjinaa, hono yimɓe men bonɓe ɓe, ɓeɗon njaggi ɓe, hono yimɓe bonɓe ɓe, ɓeɗon njaggi ɓe, nawi ɓe, ɗo ɓe nawi ɓe ɗo, awa docteur Sekouba Tunkara, docteur Sekouba Tunkara, kañum e Fulbert Dakko, kañum e Fulbert Dakku, kañum e Fulbert Dakku, awa ko ɓeɗo woni, awa hono jagganooɓe to Koro to, ɓe njaggaa, ɓe nawa, awa ni woni ɓe nawa gila le 11 juin, nde ɓe nawi ɓe nde, awa ni woni ɓe nawi ɓe toon, awa kono noon ɓe mbaɗaani ɓe ko boni, awa no Allah noon waɗi, awa ka hono eɗen mbaawi wiide e ñande talaata nde, ene hawra 6 hono lewru men wiyeteendu juillet, awa ni woni ɓe ngoppiti ɓe, awa ɓe ngarti, ɓe ngaddi ɓe haa hono wuro wiyeteengo Borgu, Borgu ɓe ngaddi ɓe haa toon. Awa jooni noon hanti ka alhamdulillahi, huunde ka alaa ko heɓi ɓe, kamɓe docteur ɓe, ɓe ngarti, awa ka tawa kadi eɓe celli, ɓe keɓaani caɗeele goɗɗe. Ummiima Koro, jooni en njahan Tessit. To Tessit to, ngannde tan, awa hono conseiller communal gooto, awa kañum e mawɗo, hono mawɗo yaltinooɓe kaŋŋeeji gonɗo toon o, awa kañum e coodoowo kaŋŋeeji, awa ɓeɗon kay, ɓeɗon tato fof njaggaama, awa ni woni ɓe njaggaama, yimɓe bonɓe ngari njaggi ɓe, njaggi ɓe, nawi ɓe, holto ɓe nawa he? Ɗum ɗon kay woni ko yimɓe nganndaano de. Kono noon, nde ɓe nawi ɓe nde, holko ɓe mbaɗi ɓe toon? Ɓeɗo de, ɓe corti wonkiiji maɓɓe de. Ɓeɗo yimɓe bonɓe ɓe njaggi ɓe toon, awa ni woni ɓe njehi toon, ɓe nawi ɓe. Awa kono noon, ngannde tan, ɓeɗo tato kay mbaraama toon. Awa ko conseiller communal Tessit, kañum e awa hono mawɗo yaltinooɓe kaŋŋeeji gonɗo Tessit o, awa kañum e kadi coodoowo kaŋŋeeji kadi gonɗo Tessit o, ɓeɗon fof yimɓe bonɓe njaggi ɓe ñanden, awa ɓe nawi ɓe, ko ɓe nawa ko noon, awa ko yimɓe bonɓe tan, parce que kamɓe ko ɓe ɓorni ko tenue-ji, te tenue-ji ɓorni, aɗa anndi yimɓe bonɓe kamɓe fof ɓe ɓornoto ko tenue-ji, so a yii tan cikkata ko soldateeɓe, awa ni woni ɓe nawi ɓe, awa ko ɓe nawi ɓe ko, kono noon ngannde tan ɓe mbari ɓe. Kamɓe tato fof ɓe mbaraama. Hay gooto maɓɓe noon, awa, artiraani wonkiiji. Nden noon, banndiraaɓe fulɓe, ngannde tan ñalawma hannde o, caɗeele mawɗe haa hannde en keddi e Mali de, haa hannde en keddi e Mali. Jooni laabi ene taƴe, nayi ene ngujje, beyi ene ngujje, baali ene ngujje, yimɓe ene njagge. Ɗum ɗo de ne haamni. So a ɓenni Segu tan hankadin ɗo e haa jottoɗaa ɓe Kidal, ko caɗeele, ko taƴam ɓeram tan neɗɗo wondi. A wonta ngonta tan ko taƴam ɓeram, ngonta tan ko taƴam ɓeram. Kala ko mbaawɗaa wonde, so a woni civil, eɓe njagga yimɓe. So a woni fonctionnaire, eɓe njagga yimɓe. So a woni kadi jeeyoowo daabaaji, eɓe njaggu ma. So a woni kadi joom nayi, joom beyi, joom baali, ɗum ɗo fof ɓe njaggan, ɓe nawa, ɓe ngujja beyi ɗi, ɓe ngujja baali ɗi, ɓe ngujja fof, ɗi woni ɓe nawa, ɓe njaha ɓe ñaamoya. Ɗum ɗo fof kay koye awa yimɓe bonɓe ɓe mbatta hono ɗeɗo geɗe. Nden noon haa hannde en ñaagiima Joomiraaɗo o, yo Allah ittan Mali hono ɗeɗo caɗeele, yo Allah ittan Mali hono ɗeɗo caɗeele, yo Allah ittan Mali kadi hono ɗeɗo caɗeele. Sabu ñalawma hannde o, Mali kadi ne wondi e caɗeele haa ɗon tan waawi haaɗde. Caɗeele ene Bamako, caɗeele ene région ŋaaji ɗi fof, alaa fof région hannde mo alaa caɗeele ɗo ɗo Mali ɗo. Joomiraaɗo, aan o baɗɗo ɗum ɗo, min ñaagiima ma aan o Allah o. Min ñaagiima ma aan o Allah o, ngittinaa Mali hono ɗeɗo caɗeele, ngittinaa Mali hono ɗeɗo caɗeele. Nden noon, banndiraaɓe fulɓe, awa min calminii on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.